Alora ghe xe sto personajo che l'è drio lavorare, in un momento el vien sentìo un mal de pansa, ma mal de pansa, ah, el va dal so paron, dixe: "Mama, go mal de pansa", dixe, "ma va casa, va casa." E alora el va casa, el mal de pansa aumenta, e sona el campaneo: "Maria, Maria, dove sito?" Gnente, Maria no risponde, verxe a porta, e sarà drio stirare, va baso in lavanderia, gnente. "Maria, Maria", dixe, "mama." A sarà drio lavare i piati, gnente, gnanca in cusina. A sarà drio fare i leti. A va in camera, come che el verxe a porta, no ghe mai fato. El cata a Maria in leto col so migliore amico, so compare, Mario. E ora sto omo, ma ghe pasa mal de pansa naturalmente, no? "Mario! Mario! Proprio ti, me amico, me miglior, me compare Mario! Ah, te ricordi? Presta i schei del mutuo. Te ricordi che quando ierimo picolini andaimo al'asilo insieme, andaimo ae medie insieme, te pasavo i compiti. Ghemo fato el militare insieme, Mario! Mario! Te go pagà el mutuo dela casa. Te go portà i schei par pagare el mutuo dela casa, Mario! Mario! Dio boia. E manco fermate che te parlo! Madona, Dio santo, Madona.